Prva vrsta gre pod mostom drugega. Krog se pomika v desno. In prehaja pod most zadnjih dveh plesalcev. Enkrat tvorita most prva dva plesalca, drugič pa tvorita most druga dva plesalca. Prva dva plesalca. Zadnja dva plesalca. Enkrat se krog pomika v desno, drugič v levo. Korak, drobno stopicanje. Zadnji plesalec in prva plesalka. Skleneta krog in gresta ven.